Тӑватӑ ҫул каялла ӑратлӑ чӑх-чӗп, хур-кӑвакал ӗрчетме пуҫланӑ та пуҫӗпех ҫак ӗҫе кӳленнӗ. Канаш районӗнчи Ухманти Даниловсен картишӗнче халӗ 20 ытла тӗрлӗ кайӑк пурӑнать. Пӗри тепринчен илемлӗрех. Хӑнара Екатерина Фомина пулчӗ. Кӑнтӑрлахи апат вӑхӑчӗ. Марина Данилова Ева мӑнукӗпе пӗрле килти кайӑк-кӗшӗке тӑрантарма тухнӑ. Иртнӗ кӗркунне вӗсене валли ятарласа 5 тонна тырӑ туяннӑ. Апата куккурус, ешӗл ҫимӗҫ те хутӑштарса паратпӑр. Ӑна юратсах ҫиеҫҫӗ, каласа парать Марина Петровна ҫунатлӑ тусӗсемпе паллаштарнӑ май. Ӑрат тасалӑхне упраса хӑварас тесе вӗсене уйрӑм читлӗхсенче тытаҫҫӗ. Ак ман хыҫрах чупать вон пӗри. Тихо. Ку серебряный фазан ку. Лере инҫех мар золотой фазансем. Чӑххи те пур, павлини те пур. Тата вӗҫнерех индюкисем, цесаркисем те пур. Пуҫланчӗ вӑл пирӗн ҫак япала мӗнерен. Пӗчӗк путенесенчен илтӗмӗр те ҫавна. Нумай-нумай ҫӑмарта тучӗ те вӑт ҫавнан пуҫланса кайрӗ вара пӗчӗккӗн тата нумайрах, тата интереснӑрах хитрисем, лайӑхраххисем илсе пытӑмӑр. Вот халь нумай та нумай. Кайӑксем патӗнче ывӑл ытларах. Но эп пӗртик пулӑшаканни кӑна ҫеҫ хам. Пулӑшап, чӑнах та пулӑшаканни ҫеҫ. Халь вӑл ҫак вӑхӑтра килте ҫуккӑ мӗншӗн вӗренме карӗ-ха Шупашкара. Валентин Данилов медицина пӗлӗвне илнӗ. Шӑхасанти больницӑра тӑрӑшать. Ӗҫрен пушансанах килти хуҫалӑхне васкать вӑл. Кашни кайӑк кӑмӑлне ӑна мӗнле пӑхмаллине ӑнкарса ҫитнӗ. Интернетпа кӗнеке те пулӑшаҫҫӗ ҫамрӑка. Ҫывӑх вӑхӑтра чӑх-чӗп йышланасса кӗтеҫҫӗ Даниловсем. Чӗпсене кӑларма 5 инкубатор вырнаҫтарнӑ. 65 ҫулхисем пулмалла кусем. Кусем пӗчӗкреххисем пӗртек. Тата сакӑр пысӑкраххи те пур. Уҫса кӑтартам чӗпписем мӗнле унта. Йыш хушӑннӑ пек туйӑнать ҫавӑнта. Аккӑнта вон чупаҫҫӗ мӗнле. Ку кӑвакалсем. Эп ҫӑмартисене пуҫтарнӑ чухне ҫырса пырать. Вон кашни буквӑсем курӑнаҫҫӗ. Унта хурсем те пур, кӑвакалӗсем те пур, чӑххисем те пур, фазанӗсем те пур. Пурин те пур вон выртаҫҫӗ. Инкубатора та хуратпӑр ҫынсем, ыйтакансем пулсан ҫынсене те паратпӑр, сутатпӑр та. Кайӑксене илемшӗн усратпӑр, тупӑшӗ те пур, тет Марина Петровна. Ӑратлӑ чӑх-чӗпе Даниловсем урӑх регионсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗнче хуҫалӑх павлинсемпе пуянланнӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ кайӑксене пӑхса ытарма ҫук. Мандаринка кӑвакалсем, кӑрккасем, кӑвакарчӑнсем, Дзержинский гигант, араукан, брама, орпингтон ӑратлӑ чӑхсем пурне те асӑнса та ҫитереймӗн. Ҫывӑрнӑ чухне те каҫхине так куна панӑ-ха апат, куна паман-ха, куна парса хӑварма манса кайрӑмччӗ-ха ӗнтӗ. Тӑрас пать, ӗҫлес пать, татах парас пать тесе шутлас пать пӗрмах. Усраса пӑхас килет, ӗрчетес килет. Павлине пӗрре пур, татах усрас тепӗр, тепӗр парине те илсе пӑхас шухӑшсем пур-ха, кӑмӑлсем пур. Ак ман любимцӑсем китайский шелковистисем. Килӗр кунталла. Кусем юратнисем. Кусем кумман юратнисем. Кил аккунта, кил, кил, кил. Даниловсем хуҫалӑхне аталантарас ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӑратсем туянма, читлӗхсем тума палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Эму страус усрама илесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдеев.